folie, honte, déshonneur. Oh là, vous qui passez, quand les cieux se font sombres, près de mon noir logis, là-bas, dans les décombres, jeunes hommes, voués aux douleurs de la fronde, arrêtez-y vos pas. Plus sûres sont les ombres, à qui n'a pour tout doigt que la peau de son front. Il ne fait jamais bon défier la tempête. Elle gronde. Écoutez, c'est comme un chant de fête échevelée, où la voix du tambour absorbe son joyeux sistre, harpe, trompette, soupir, bruissement de longs baisers d'amour. Entrez donc, cette nuit promet d'être orageuse. Voyez, son dôme gris se sillonne, se creuse, sous le carreau blafard de la foudre en courroux. Entrez, mon seuil est noir, et sa forme hideuse, comme un manteau de fer, vous protégera tous. J'ai pour vous délassé des regards de la haine, des filles aux doux yeux, à la lèvre sereine. Leurs corps sont blancs et purs, et sous leurs blonds cheveux, coulant en mèches d'or, sur des seins de sirène, elles laissent glisser un bras aventureux. Car vous avez péché contre nous, jeunes hommes, quand, posant votre pied sur le sol où nous sommes, vous avez dit « Beauté, vierge au limpide cœur, donnez-nous du bonheur, afin que de doux sommes, dans nos corps alanguis ramène la vigueur. » Et vous avez puisé dans l'urne du délire, et des baisers de feu, navrants comme un martyr, des stigmates honteux soudains vous ont couvert. Car ces lèvres de marbre, ou quoi le sourire, étaient, n'en doutez pas, pleines de sucs amers. Ne cherchez donc jamais à confier vos vies aux mains ou le regard de ces pâles harpies que Satan, pour vous perdre, ameute contre vous. Arrêtez-vous ici. Ces colombes ternies ont, à leurs doigts crochus, des ongles de hibou. Entrez donc, cette nuit promet d'être orageuse. Voyez, son dôme gris se sillonne, se creuse, sous le carreau blafard de la foudre en courroux. Entrez, mon seuil est noir et sa forme hideuse, comme un manteau de fer, vous protégera tous. Mensonge, mensonge exécrable. C'est lui qui leur parlait ici, sur une face abominable, porte le sceau d'un long souci. Pour se les rendre plus propices, il leur dit les grandes délices que n'avait certes pas son bouche de malheur. Or, quand l'orgie ardente et folle eut fait taire chants et paroles, pour un métal informe, il ordonna sa sœur. Sans cœur, sans âme, hébété par le crime,
Ah maudit, quand vint l'aube du jour, d'un pied furtif, ils quittèrent l'abîme où les jetait un monstrueux amour. L'or leur manquait, leur face était pâle, il leur fallait pourtant de l'or, des voluptés. Ils durent mendier, leurs prières brutales ne calmèrent en rien leurs désirs effrontés. Leur poignard leur restait, c'était une ressource. Eh bien, se dirent-ils, arrêtons dans leur course le pèlerin tardif ou l'obscur voyageur. Traquons-les dans la nuit, l'or d'une riche bourse tombant entre nos mains nous portera bonheur. Un jour, ceux qui passaient dirent en voyant pendre, toi, cadavre puant, au clou de noir gibet, qu'est-ce donc, au bourreau? Quoi? Ne peux-tu pas rendre les suprêmes devoirs à cette immonde cendre? Le bourreau répondit, si le roi le permet.